Hi sathi khan, apuni khan bi sabi, to brother to tai kali rati para hi enika hoi jaise koise, mane sense nathaka hoi jai nishina na. Aro kali rati para hi upai nathaki kena hospital ponchi jaise. Etu tai la family khan para video banai kena moi karne rakhi di kena thakise. Tai la suku sabi na hoi. Etia bi tai sense te nai koa ase etu tu na. Enana kotha bi ulta pulta manu hudile tu enika thakise koise. Hi sathi khan. So aro etu moikhan laga brother Isaac Singh etu aro tai ghor te jai kena etia aro ekdum napari kena enika aro wapas hospital te ahi kena admit hoi kena bohi jaise. Etu kinika enika hoi jaise etu bi apuni khan ke kobo. Tai la condition ekbar sai lobi apuni khan. Apuni khan dikhi ase etu tai laga bladder para pani jama hoa tu na. Aro utu side etu upor wala tu etu bi dikhai dibo. Etu utu tu niche wala na aro etu upor wala tu enika ase sabo. Etu lungs, liver para na, liver bi bia hoi kena etu liver para pani extra ulai kena ula tu dikhi ase apuni khan. Hi sathi khan, sob bhal ase na? Acha, ini brother Isaac laga update dia tu etia 5 din, 6 din enika hoi kena ase. Aro main tu tai doctor para ini olop ghor para rest kuri thakibi koi kena etu khan tu sob fitting kurina tai la ghor te loi jaise. Ena hoina ek din dui din tu olop enika hi thakise. Aro etu piche te tu bhat bi olop bi khabo napara hoi jaise. Ekdum tai laga etu lungs para, liver para pani ula ki ki appetite ekdum nai hoi jaise. Olop khilai le bi pura vomit. Aro khun tu enika hi ulai ase tai la liver para etia tak bi. Aro etu tu tai laga etu hisab laga etu bladder tu moi khan laga etu cancer hoi kena ase tai na. To main tu etu tai la cancer hoi ja para enika pura effect hoi kena ahi ase. To main problem tu etu tai laga bladder la cancer para hi ase. Aro etia tu utu din tu tai ghor te thaka time te tu bhat bi olop bi khabo napara hoi jaise. Aji bhat complete bhat nakha tu 4 din hoise koi ase. So olop olop khilabo pari ase etia tu. To ena hoina tai khan kali rati ekdum tai olop serious hoi ja para sas khan lobole bi olop digdar aro etu opor te maiki khan para tai ke kotha koile bi ki kobo ulta pulta kotha na enika tai kote boha ase bi najana hoi jaise. Ena hoina bishi problem te hoi kena enika aro wapas hospital te ahi jaise. To ena hoina moi ene tai ghor te thaka time te to olop bhal mane enika ene normal he thakise etu karne jetia doctor khan para mati kena hospital te aha time te apuni khan ke update dibo enika bhabi thakise hoile bi tai la condition para he ekdum napara hoi jaise. 4 din bhat nakha to plus soup bi iman iman khabole napare. Plus tai laga condition tu etia to apuni khan bi dikhi ase poila para bi bishi worse hoi kena ase. Aro ki kobo gao saho tu sabi na bhat sat nakhai, soup bi khabo napare. Hodai dawai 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 to tai laga gao khan to pura enika ekdum kamjor hoi kena enika ekdum dukh pai kena ase brother to. Etu karne hodai moi apuni khan ke koi thake, apuni khan para enika dukh pa manu, apuni khan para enika bemar thaka manu khan ke Isor laga naam para help kuri dile to apuni khan kile blessing napabo na? To etu nishina apuni khan to kitia bi moi ke sorom nakhelai. Moi kitia kitia hoile bi enika dukh pa manu, bemar pa manu, bemar hua manu apuni khan laga samne te ani dia time te moi laga nijor laga family bemar hua nishina apuni khan ke koi thake moi. Aro apuni khan bi apuni khan laga nijor family nishina moi kun kun patient ke apuni khan logote ani dile bi apuni khan enika morom kuri de etu karne. Aro brother laga to etu second update ase etu karne morom para enika brother ke apuni khan la prarthana, apuni khan laga family gathering te prarthana kura time te yad kuri dibi. Plus main to financially te, financial te apuni khan laga support lagi ase. Apuni khan 10 taka hobi, 20 taka hobi, 100 hobi, 1000 hobi, prarthana kuri kena brother ke pathai dibi na morom para. Apuni khan laga blessing, apuni khan laga prarthana, etu brother para, etu para dawai kini kena khale tu tai bhal hobo to na nohoi? Apuni khan la prarthana, apuni khan la blessing kile tai la opor te nahibo? Aro sabi na brother laga problem tu ki ase etu apuni khan ke koi dise, moi poila previous video te bi apuni khan ke koi dise ase, hoile bi poila laga video aro aji laga video to ekdum alag dikhi ase apuni khan bi. Tai la condition to ekdum worse condition te bohi ase etia to. Ki koi dibo aro na nohoi, apuni khan nijor dikhi ase. Lekin main to tai ki bemar ase, kunba to notun members khan bi thakibo, etu karne apuni khan ke explain kuri di ase. Tai la bladder cancer hoi kena, tai la liver infection hoi kena, etia to liver para bi pani phela shuru hoi jaise. Apuni khan first video te dikhise. To enika ase. To Moi hodai apni khan ke koi ase, scanner tu upor te hali kena ase, GPay number tu niche te di kena ase. Apni khan laga prarthana, ek din dui din rukhi sai kena, apni khan laga blessing, apni khan laga prarthana, brother laga family upor te, brother laga upor te kiman ahibo, moi etu jaldi apni khan logote update loi kena ahi jabo koi kena apni khan ke request kuri ase. To aro moi khan etia ek din piche te, dui din piche te log nokora ke te, sob manu ekjon ekjon ke prarthana kuri rukhi thakibo koi kena apni khan ke janai di ase. Aji moi la video tu ete para he end kuribo. Morom para like, share aro subscribe kuribi. Aro moi la next video te log kuribo de. Bye bye.